daamid ja härrad, poistüdrukud, teie kõrvedesse ja silmadesse on jõudnud teine tase, see on level ühe iganädalane podcast. Mina olen Sten, minuga mikrofon ümber nagu ikka Andri. Tere Sten. Ning te kuulate, vaatate saadet numbriga 375. Hurraa! Lõpuks ometi on videomängudest midagi rääkida. Jaa, Forza Motorsport uus tuleb. Jah, see on ainuke uudis. Ma lihtsalt käisin hommikul need Microsofti asjad kiiruga üle ja mõtlesin, et mis mind erutab. Ja siis mind erutavad kallid autod ringrajal katki minemas. Ja sinna me jõuame kohe varsti hiljem. Aga satelliit tuvastas metaanipurske Vene söekaevandusest. Väga tore. Ainult head uudised. Räägime kommentaaridest. Discordis Ninjan Gaiden kirjutas meile, et Diablo 1 lõpeb nii, et peategelane võtab selle Diablo kristalli endale otsa ette, sest arvab, et tema suudab seda kõike paha vaos hoida. Võt siis, me rääkisime Diablo loost ja sealt paljastati veits loori. Sellest, kuidas me ei saa sellest loost aru. Jah. Kas nüüd on selge? Ma ikkagi arvan, et on pahad ja pahad tulid ja siis inimesed halvad ja proovin kuidagi lühidalt kokku võtta, et kõik on sitasti ja sinu üles on maailm päästa kuni järgmise episoodini. Head versus pahad, see on nagu kõige kompaksem kokku võtta lihtsalt iga asja puhul põhimõtteliselt. Jah, täpselt nii. XD kirjutas, kes siis ei tea Karl Urbanit nimepidi? Disappointed. Kuulsamed rollid on Lord of the Rings, Judge Dredd, Star Trek, see tuumi pask film. Thor Ragnarokis ka isegi, võt seda kohta me ei mäleta. Iga tema karakter olnud filmide parimaid osasid, isegi kui film ise flop olnud. Kus juures Discordi postitati see tema nii-öelda profiilipiltide siuke kollaaž ja siis ma sain küll aru, et miks ma ei saanud aru, et disappointed on, sest et nagu ta on väga tuntud näite, jah. Aga lihtsalt, et kuidagi seal poisis mulle reaalselt ei tekinud seda klikki, sest et see nagu ei olnud mu jaoks oluline. Sest et kuidagi see ilmselt see tahandub asi sellele, et mul on selles seriaalis nii vähe tuttavatega rääkida, sest et tuttavad ei vaata seda. Elukaasasega me räägime neid peenise nalju, siis kuidagi see on nagu ta töötab oma ette tervikuna nii räigelt hästi, et mul tõstsin oma tooli natuke. Mul ei ole olnud vajadust otsida mingit lisainfot selle kohta, et nagu mida need näitled enne on teinud ja mingi bla bla bla. Pärast seda, kui ma saan aru, et mul ei klikkinud see näitle ära, siis ma natuke otsisin ka teiste näitajate kohta. Tuleb välja, et ka teised näitajad on tuntud. Mis asja? Ma mõtlesin, et see on ikka amatööride sari. Aga ikkagi lõpuks ei oma minu jaoks mitte mingit tähtsust, sest ta lihtsalt töötab nii hästi, ta on selline oma ette tervik. Karl Urban oli Thor Ragnaröki üks villanitest. Tuleb välja, jah. Seda me ei mäletanud. Aha, disappointed. Aha, sellest on ammu möödas ka. Ja Fim Conte lisas 1000% Kenobi kohta põhimõtteliselt 10 aastat mediteerida ja chillida peaks power levels over 9000 olema. Lisas siis Allanile mõtteid juurde. See on ka mingi Diablo paralleel, jah. Jah, kõik on Diablo paralleel. Ja liiga palju Jedi teemat, jah, Mandalorian ja Fett olid kõvasti paremat just sellepärast, et Force User Wanki ei olnud eriti palju, sulgudes natuke ikka tau. Võiks olla sarju Star Warsi maailmas, mis on rohkem tava inimestest lihtsalt selles universumis. Näiteks Soolol oli muid probleeme, aga visuaalselt oli nice. Just enne lugesin Taika Waititi tahtis Star Warsi kohta. Star Warsis teha midagi, mis ei oleks seotud ka Skywalkerite ja muud asjadega sellepärast, et muidu on üks ja sama lugu kogu aeg. Kus üles minu jaoks Star Wars on küll praegu selline asja, et jah, Mandalorianit ma natuke vaatasin, praegu enam absoluutselt ei koti ja üleend uued filmid, mis seda esimest uut filmi vaatasin ja üleend asjad nagu täiesti ükskõikseks jätab. Jah, jääkene küll. Seuksid kommentaarid. Oota, ma vaatan kiirelt, kas keegi on potsatanud juhuslikult postkasti vahepeal. Saatnud kirjatuvisid. Kirjatuvisid, jah. Tee akel lahti, vaata, äkki lendub sisse lihtsalt. Kus on mõne tuvi kiiresti sisse?
hea , kirjutage , joonistage ja tehke muid toredaid asju . podcast@level1.ee , Facebook , Youtube , Discord ja kõik need muud toredad kanalid , mida me praegu ei maininud , aga võib-olla jõuate otsapidi meieni . igal pool mm-hmm. . videomängudest rääkides , kas sa oled mänginud midagi ? jaa , mina suutsin reede õhtul oma elukaaslase motiveerida V-Risingit proovima . ja see lõppes siis kuidagi niimoodi , et kui ma seda ise paar tundi mängisin alguses , mulle tundus see mäng natuke liiga kerge ja ma panin hard raskusastme mm-hmm. ja siis me olime elukaaslasega sellises punktis , kus elukaaslane küsis mu käest konkreetselt , mis sa maksid selle eest ja kas ma saan praegu refund'i teha . ja siis me rahulikult istusime maha , tegime ühe trummkoksid omale ja siis ma rääkisin sellest mängust . ehk siis , et seal on see probleem , millest ilmselt alguses on koos mängides natuke keeruline aru saada , et sa ei pea ise kõiki neid asju ehitama mm-hmm. , vaid kui sa lood nii-öelda mängu sees klanni ja siis sa näiteks , et kui sul on ülesanne teha a la magamiskirstu omale onju , sa teed selle kirstu valmis , aga sinu nii-öelda klannis olev vampiir saab reageerida selle kirstuga ja siis tema saab ka nagu selle checkpointi omal tehtud . ja esimese läbimängimise ajal me ei saanud aru sellest . ehk siis , et tekkis siuke tunne , et me peame umbes ehitama kaks lossi kõrvuti täpselt samasugused , et nagu täitma neid samu ülesandeid kogu aeg  aga siis teise läbimängimise me võtsime medium raskusastme peale , alustasime reedel , ma arvan , et äkki mingi kell 23 . mängisime laupäeva varahommikuni , laupäeval esimese asjana ärkasime üles , tegime kohvi ja siis mu elukaaslane küsib mu käest , et noh , et kas sa mängida tahad natuke . ja siis ma ütlesin talle , et noh , et no paar tundi võiks , aga mul on ka vaja täna asjalik olla . ja siis oli järsku pühapäeva varahommik . ehk siis , et me põhimõtteliselt ühe nädalavahetusega , ma arvan , et me mängisime mingisugune 26 tundi kokku seda V-Risingut ja seal on nagu 40 kolli  keda siis sa pead nagu ära tapma ja võib-olla äkki me suutsime , ma ei tea , 10 äkki ära tappa . Okei , see on päris muljetavaldav . ja mis mulle selle mängu puhul meeldib , on see , et kuna see on nii-öelda see avatud maailm onju , samas ta ei ole genereeritud maailm , et sul on kogu aeg seesama maailm , siis aga need bossid nii-öelda nagu muudavad oma käitumist ja näiteks , et kui sa tahad alla bossi tappa , siis sa pead võtma selle bossi lõhna ülesse ja siis sa jooksed ringi umbes , et nagu sa pead mingeid asju tegema , onju . aga mulle meeldib see , et sa võid nagu täiesti ootamatult sattuda mingisugusele bossi otsa ja siis saad ta ära tappa , ilma et sa nagu oleks mingisugust eeltööd teinud selle jaoks . Need bossid käituvad hästi erinevalt , näiteks me läksime ühte külasse ja põhimõtteliselt meil vist nagu mingid asjad tegid kodus mingit tööd ja siis me tegime aega parajaks , et mingit ironit umbes saada või mingit asja . ja siis jookseme seal külas ringi , onju , sõdurid ajavad taga meid ja siis üks hetk hakkab mingisugune memm meie eest ära jooksma , siuke suur memm lihtsalt . no sa saad aru , et mingisugune saiaküpsetajaga . tema jälle oli natuke nagu rohkem tegelaskuju ja animatsioonidega tähelepanu pööratud , okei okay, , et vaatame , mis saab , onju . ja mis siis selle memme nagu see raskusaste oli see , et see memm kogu aeg jooksis hästi kiiresti ja ta nagu ta ei teinud sulle tämmi , aga ta põhimõtteliselt jooksis mööda küla ringi mm-hmm. . ehk siis , et põhimõtteliselt seal on sa oled mingisugune level 27 onju , aga sul külas on mingi level 45 sõdurid , kes siis kaitsevad seda küla , ehk siis et nagu põhimõtteliselt , mis see memm tegi , oligi see , et jooksis nende sõdurite juures kogu aeg nagu mööda , eks need sõdurid hakkasid sinna nagu ajama taga , aga meil kuidagi õnnestus see memm ajada metsa ja siis ta jooksis seal metsas ringi , eks me saime ta suhteliselt lihtsasti maha võetud , aga tuli välja , et see memm pidi mingi , ma ei tea , level 45 olema , aga me olime level 27 . ehk siis , et nagu mingisuguste taktikatega me suutsime tema maha võtta ja läbi selle mingeid asju lahti saada , mida muidu me ei oleks pidanud antud levelis saama lahti mm-hmm. . ehk siis , et seal on nagu mingisugused elemendid , mis nagu , kurat , kas ma olen paksuks läinud , toob kohe alla . ehk siis , et seal on nagu mingisugused elemendid , mis nagu panevad selle mängu elama , kuigi ta on nagu noh , ta ei ole Valheim , aga samas ta natuke nagu on , ta ei ole Diablo , aga samas natuke nagu on . ja ma ei tea , nagu sihukeste mängude kõige suurem probleem on minu meelest see , et nende early access saab liiga populaarseks mm-hmm. . ehk siis , et noh , ongi see , et sa mängid nagu selle mängu , selle sisu läbi , oletame mingi 100 tunniga ja siis , kui keegi mingi poole aasta või aasta pärast tuleb sinna mingi uus sisu juurde , siis sa tegelikult ei viitsi seda enam mängida . ja siis sa oled pannud sinna nii palju tunde alla juba . ja , et siis kuidagi nagu noh , see on umbes sama teema , et kui me korraks Valheimi proovisime , siis seal kuidagi nagu mingi noh , ta nagu ei hakka enam niimoodi tööle , kui sa oled teinud mingisuguse paari kuuse vahe sisse sinna . ehk siis , et jah
teada on , et V-Rising on samamoodi Early Access mäng , sinna järjest hakkab sisu peale tulema , on aru saada , et on hästi väikese tiimi poolt tehtud , aga Steamis neil vist oli mingisugune , ma ei tea , palju neid positiivseid arvustusi seal oli ? No mõni ikka vast . kohe uurime järgi . kas ma võin eksida , et seal oli mingi 200,000 näide ? 200,000 või ? See on natuke liiga palju , jah . aga 30,000 on . 30,000 , jah , okei , siis see üks null läks palju . ehk siis , et sa saad aru , et see mäng nagu müüb räigelt hästi ja ta on ju tegelikult ju pikalt ka nii-öelda seal müügiedetabelite tipus olnud ja mul on lihtsalt kahju siukeste mängude puhul , sellepärast et kui see oleks tuntud mängustuudio , kellel on natukene rohkem eelarvet , siis nad ilmselt oleks natuke rohkem sellega tööd teinud , enne kui nad tulevad sellega välja . ehk siis algpõhi on väga hea . sinna saab väga lahedaid asju teha , aga sarnaselt Valheimiga ma tunnen , et see lisa hakkab tulema natuke liiga hilja mm-hmm. . aga see ei tähenda , et praegusel juba 120 euro väärtuses sisu ei oleks , on , väga palju on . no siis on juba jumala timmu ju  jaa , aga see on umbes nagu noh , mis siis oleks , kui onju , et mul on lihtsalt nagu , ma ei tea , sa oled , videomängud on nagu loominguline eneseväljendusviis , nagu videomängude tegijad on kunstnikud ja siis mul on natuke nagu kahju sellest , kui sa laua peal kaks kommi ja siis ütled , et noh , et sul on praegu võimalik see kaks kommi ära süüa kohe , sa ei saa rohkem komme , aga oota kuu aega ja siis sa saad terve karbitäie komme onju . ja siis nagu praegu söövad kõik inimesed need kaks kommi ära . aga tegelikult see karbitäis võiks nagu parem olla . aga sa võta seda nii , et sulle need kommid väga maitsevad ja arendajad , kes need kommid müüsid , saavad nendest raha , mida nad ei lootnud , et nad saavad . jah , ei , kindlasti , aga lihtsalt , et noh , praegune seis ongi siuke , et tulin eile lennukiga Leedust õhtul tagasi , olin nagu ramp väsinud ja siis elukaaslane , teine küsimus mul oli see , et mängime ka või ? et lihtsalt nagu mulle väga meeldib see , et ma olen järjest leidnud siukseid mänge , mida ma saan koos elukaaslasega mängida , talle meeldib , kuigi jah , ta vist ütleski peale seda laupäeva , et ei , pühapäeval meil tuli sõber korraks külla ja siis ta ütleski , et talle nagu , talle meeldib see , et ta andis V-Risingule uue võimaluse , sest et nagu muidu lihtsalt see oleks sellest nagu mööda kõndinud , oleks pidanud mingit järgmist paska hakkama otsima või nagu mingisugune , et hea , mängime tund aega , küsime raha tagasi , onju , aga nagu see on õige , ma tean , et me mingisugune kuu-poolteist saame veel seda mängida mm-hmm. . mulle sobib . no näed , mitmekordselt tagasi toonud ja. Juba mm-hmm. . veel midagi ? hoiame V-Risingu mängides reedeõhtused väljaskäimise rahad kokku yeah. . kohe on võit . Lennukis mängisin natuke mobiilimänge ka , aga see , ma arvan , et ei ole oluline . ei olnud ükski nii meeldejääv elamus . kui lennukis Diablo Immortalit mängida ei saa , siis las ta jääda . okei okay. . heakene küll . mina olen ka paari asja mänginud , kõige rohkem ma matsin tunde sellise mängu alla nagu Fire Emblem Warriors Three Hopes . Mängisin 6,5 tundi selle teose demo versiooni  mis on ainult positiivne , et ma saan . 6,5 tundi demo . demo ja , demo lubas mul nii kaua mängida . okei . see on põhimõtteliselt järg nüüd paar aastat tagasi ilmunud Fire Emblem Three Houses'ile . Kui Three Houses oli siis selline taktikaline strateegiamäng , et see võitlus käis läbi selle , et liigutasid enda üksuseid selle väljaku peal ringi ja vastavalt kivi-paber-käärid süsteemile pidasid lahinguid , siis see on järjekordne , Three Hopes on siis järjekordne musomäng , mis tähendab , et sa oled mõõgaga vend , kes käib mööda kaarti ringi ja lihtsalt annab sadadele ja sadadele ja sadadele tüüpidele korraga pasunasse . Mis on ka tore . Sa kasutasid sõna musolaadne , siis ma saatsin ka Facebooki sulle , aga ma arvan , et see on oluline ära mainida , et kas see oli Kotaku või Polygon või igal juhul vahet ei ole , et igal juhul üks nagu sellest nendest suurtest meediaväljaannetest minu jaoks kasutas esimest korda väljendit Disco Elysium like . ehk siis , et sellest on juba nagu tekkinud omaette žanr mm-hmm. . et meil on nagu see Souls like ja kõik siuksed asjad ja nüüd on meil ka Disco Elysium like yeah. . see ei kuulu selle mänguga kokku muidugi yeah. . Pärast võib-olla räägime sellest , kuhu see võib-olla kuulub . aga Fire Emblem Warriors Three Hopes on jah , seal ei ole isegi muso like'i , see on lihtsalt muso .
Aga see võitluse osa välja jätta, siis ta on täielik Fire Emblem, nagu need kõik viimased Fire Emblemid on olnud. Sa saad seal pauside ajal inimestega juttu puhuda ja suhteid arendada. Kui Tree House, siis oli see teema, et sa saad valida endale nii-öelda paarilise, kellega sa koos võitlemas käid ja siis teie suhe areneb, siis siin saad ka mingi adjutandi võtta ja siis ta kombotab sulle seal vahepeal vahele ja siis arenevad suhted ja kõik läbi treeningute, läbi erinevate tegevuste, mis te selle baasi alal teete, ala käite koristamas midagi või mingit sellest asja, et hästi palju teha, hästi palju sisu on, kõik igasugused kõrvalmissioonid, mis on sellised pisemad areenid, kus sa võitlemas käid, story omad on muidugi sellised suuremad, seal Tree Hopes'i võlu on selles ka, et seal on nagu see taktikalisem pool rohkem oluline kui varasemates mängudes on olnud, et ma olen mänginud siin neid teisi musasid ka, rääkinud ka need One Piece Pirate Warriors ja Hyrule Warriors ja seal on tavaliselt see case ka, et sa saad enda üksuseid kuskile või noh, nagu teisi tegelasi kuskile, et see mine sa mülla siin ala peale, mine sa sinna, aga seal ei ole nagu see kunagi niivõrd huvitav või oluline tundunud sellepärast, et taktika kasutamine ei ole olnud nende frantsiiside teema, et see ei ole olnud kunagi nagu nende keskne identiteet, aga Fire Emblem seerian on juba nagu taktikaline, seega siin tekib see hasart, et sa annad kellelegi parasegu mõõgaga molli ja siis ühel hetkel kuskil nurgas ütleb, et see tegelane on kuskil hädas või siia ilmus mingi uus üks, siis paned pausile, tõmbad selle kaardi välja, vaatad, tavai, ma saan nagu selle sinna saata, et see tekitab see nagu sellist mõnusat hasarti ja see on tore. Ja ta näeb kena välja. Tore on tore. Mm-hmm. Mille peale sa mängid seda? See on Switchi eksklusiiv. Okay. Ja see ilmub mingi nädala paari pärast, 26 juuni äkki oli vist. Okay. Ja see on siis ka pooldest nädalat. Et selle ma võtan kohe kindlasti ligi ja mängin edasi. Demo salvestuse saab üle kanda. Täpselt samamoodi, nagu kuna ta on nagu nii-öelda Treehouse'i järgi jutumärkides sellepärast, et ta tegelikult räägib mingit sellest alternatiivse ajajoone lugu. Et siis on tuttavad tegelased, taaskord saad valida seal mingi kolme maja vahel, kellega sa liitud ja siis see tähendab omakorda seda, et seal on mingi kolm erinevat narratiivi, mida sa saad kogeda. Mm-hmm. Ehk siis see on tunduvalt suurem mäng, kui ta tundub. Ja kui sa nagu mitud korda ei mängi, siis jääb kogemata. No, kui sa räägid juba, et demo on 6,5 tundi, siis jah, et kindlasti põhimäng on tunduvalt suurem kui no, tunduda. Kindlasti saad sealt neid tunde vähemaks kraapida. Mina käisin alati rääkisin igakord tüüpidega, aga kui sa nagu lähed otsa sealt missioonist missiooni, siis saab selle, ma ei tea, paariga ka tehtud vast. Okei. Okay. Aga see, et ta nii mahukas on, see on tõesti äge. Samas nagu see tähendab seda, et lõppmäng on raudselt mingi kümnetes tundides. Kindlasti. Ole juba valmis selleks. Läheb rämedaks müttamiseks. Switchi peal proovisin sellist asja ka nagu Mario Strikers Battle League. Euroopas teatud ka kui Mario Strikers Battle League Football. Sellepärast, et... sest miks mitte? Jalgpallimäng. Maari tegelastega. Jah? Ma ei ütle, et ma oleks integreeritud. Ta on nagu, kirjeldasin Discordis seda, et ta on nagu Mario Kart selle bullshiti võtme poolest, et kui Mario Kartis vaata oled sa kuskil esimene, siis keegi saadab sulle sinise selle kilpkonna kilbi kaela ja siis tekib see domino-effekt, et saad korra pihta, siis sa oled natuke haavatav, siis tuleb keegi sõidab sust üle, siis saad veel millegagi pihta, siis sa oledki kuskil seal lõpus uuesti. Mario Strikers on enam-vähem samasugune, ainult et see tegevus on sellise pisikese platsi peal, mis tähendab, et kui läheb pekkis, kogu aeg on nagu mingi action ja kogu aeg saad millegagi pihta. Aga see on ikkagi see nagu team versus team. Jah, see on 4 versus 4 plus värava vaid.
okei okay. , ja siis sina kontrollid ühte tiimi ? jah . ja siis sa saad nii-öelda vastastiimile anda ebaõnnestumise ? sa saad , no siin on täpselt samamoodi , on need küsimärgi kastid , mis vahepeal okay. platsi peale tekivad ja siis saad visata pomme ja kilpkonnakilpe ja siis on need võitmatuks tegevad tähed on seal ja . okei okay. , aga kas on lõbus ? Võib-olla . okei okay. . ma tegin paar mängu , ma tegin ühe nagu mingisuguse harjutusmängu kohe alguses , mille ma sain pähe . ja siis teisena proovisin seda turniiri laadset mängulaadi . seal sai korralikult vandada , sellepärast et mingi üks tiim lihtsalt rullis üle minust mingil hetkel . ja ma ei saanudki nagu aru , et kus kohas tuleb see moment , kus mul lõpus hakkab . aga ma arvan , et sellel on natukene vaja veel võimalust anda mm-hmm. . ehk läheb paremaks , kuigi nagu see esialgne pakett , mis nad praegu pakuvad selle täismängu puhul , ei tundu eriti kütkestav , et seal on nagu sellised see on võrdlemisi bare bones . et seal luude peal on suhteliselt vähe liha , et see on selline bare minimum põhimõtteliselt mm-hmm. on antud sulle , mis võimalik . et nad uuendavad seda aja jooksul ja toovad sinna uusi tegelasi , aga praegune pakkumine on siuke kesine pigem . see on nagu naljakas , sest minu jaoks Mario on alati jätnud nagu sellise mulje , et kui sa tema tegelasega teed midagi või tema tegelasega seonduvalt midagi , siis alati nagu eeldab väga suurt tööd ja sisu ja kvaliteeti mm . -hmm. aga nüüd nagu Nintendo on nagu vaikselt siukest kannapööret tegemas , et nagu Mario kui kaubamärk , mida saab nagu , et kvantiteet versus kvaliteet mm . -hmm. ikka aeg-ajalt on tekkinud selliseid või noh , tulnud selliseid mänge , kus on keskpärasust Mario võtmes okay. . ta ei ole nagu halb , aga lihtsalt , et sa näed , et saaks veel parem olla . okei okay. . ja viimase asjana mängisin Steamis sellist asja nagu Card Sharks , on kaardimäng , kus sa kaarte väga ei mängi , sa hoopis tegeled sellega , et saaks võimalikult palju sohki teha ja võimalikult edukalt  okei okay, , ma vist olen lugenud selle mängu kohta mm . -hmm. see on järjekordne Devolver Digitali mäng okay, . põhimõtteliselt algab sellega , et sa oled mingi trahtri teenindaja , mingi tumm mees . siis tuleb üks härrasmees , ütleb , et poiss , vaatasin , et siin omanik sõimas sind enne , et kas tahaksid mulle appi tulla , õhtul on väike pokkerimäng , mul oleks vaja nagu paarilist , kes aitaks mul võita  ja siis õhtul lähed ja piilud vastase selja tagant , mis kaardid tal käes on . kui sa veini valad , see on selline minimäng , valad veini mm. , siis tüüp , piilud nagu üle õla , sa pead jälgima samal ajal , et sa üle ei kallaks seda klaasi . ja siis , kui vein nähtud , siis teed mingi lapiga , pühid lauda vastavalt sellele , et mis ta kõige suurem see , mis mast kõige suurem on või mis iganes  et okay. mis iganes on kokku lepitud , seal on mingi siuke teema , et hiljem mängus on , vaatad täpselt samamoodi üle õla ja siis tõstad klaasi üles ja kui sa hoiad nagu hästi kõrgelt , siis on äss , kui sa just natuke madalamalt ja mida madalam lähed , seda väiksem nagu on see kaart mm . -hmm. ja siis täpselt samamoodi , et teed mingeid liigutusi pühkides ja siis kombineerid nagu selle info kokku . Siis sa saad olla laua ääres kahekesti ja nagu selle paarilisega , paariline jagab nagu kaarte ja siis ühele tüübile jagades ta natukene kallutab sinu poole , siis vaatad , ahah , okei okay. , jälle samamoodi . ja siis selle info edastamiseks talle , siis võtad enda kaardi ja siis hoiad ka mingid teatud näppukombinatsioonidega ja siis paned mingi teatud nurga all maha okay. . et seal on nagu siukseid huvitavaid asju . klassikaline Devolver Digitali mäng , et alguses on lahe , aga siis pärast muutub tüütuks , jah ? Võimalik , jaa . mängisin mingi 2,5 tundi seda okay. . Nii kaua ta hoidis mu tähelepanu . Julgeks öelda , et mängin veel edasi seda mm. . How long to beat'is vist oli mingi siuke 6 tunni okay. teema , kui nagu nii-öelda läbi mängida lihtsalt ilma muid asju tegemata .
Ma ei ole kindel, et ma läbi mängin, aga ma ei ole seda mõtet veel maha mõtnud. Kui see juba pool tehtud on, siis pool veel ees ju. Jah. Ta näeb nagu hästi lahe välja. See Volver Digital asjad kipuvad nägema hästi lahe välja. Ja. Seal on mingid minimängud veel, sa saad kaarte kuskile mütsi sisse visata ja siis vahepeal viskasid münti. Ja, aga ma ei tea, kas ja kui palju nagu need suures pildis midagi määravad, et äkki lihtsalt siukseks nalja tegemiseks lisatud. Okei. Okay. Aga see on Switchi peal ka, aga lihtsalt ma sain Steam'i versiooni. Mängid arvuti peal. Mm-hmm. Kõlab hästi. Mäng ütleb ka, et seda mängu on kõige parem mängida puldi, kes mõtlesin, fuck. Ühe korra oli sa pead kaardipakki ette valmistama ja siis otsid nagu kaardid välja, mida sa tahad enda partnerile ja siis ülenud vastastele anda. Aala, et partnerile äs ja siis kõikidele teistele nagu kahed on, mm-hmm. mis üldse ei ole kahtane. Aga siis otsid need välja ja siis hiirega sirvid seal ja siis kogemata valid mingid valed kaart, siis mõtled, fuck, ma pean uuesti alustama. Aga mida kauem sa aega läheb, all jookseb mingi väike meeter, kus on nagu vastase emotsioonid, et mida kauem aega läheb seda kannatamatuks ja vihasemaks muutub ja siis kaotad, kui sa ei jõua õigel ajal valmis. Aga tead mis või? Sa saad puldi arvutele ka järgi panna. Jaa, aga ma ei viitsinud. Okei, okay, see on teine teema. Võt, need olid mängud. Tuus. Mm-hmm. Järgmisel nädalal uued mängud. Enne veel, kui me uutiste juurde liigume, mis on tänane põhiteema. Siis youtube.com/level1ee, seal on selline kena tore nupuke nagu join, sellel vajutus saate toetada meid, meie tegemisi, ligipääsu mustale saatele, nüüd värskelt üks just ilmus, seda ja muidugi striimide ajal kasutada meie lõustadega emojisid, see on ka üks boonus. Sellele nupule on vajutanud juba Kadri, Mihkel, Heiki, jutlustaja X, Rasmus, Andres, Örü, Rein, Donisium, Juss ja Ralli 007. Aitäh teile! Aitäh! Ja aitäh Henri, kes jätkuvalt meile sisukordi loob. youtube.com/level1.ee ei ole, level1.ee on jätkuvalt koht, kus võite leida erinevaid videoid. Täna taaskord soovitame vanemat kraami mingi aasta umbes tagasi tehtud State of Decay 2 stream, mis vahepeal ei olnud, mis ei olnud vahepeal avalik, aga ma mingi võit panin avalikuks. Siis ma võtsin ta maha, sest et see mäng oli nii halb. Ma ei tea, miks. Aga võis küll olla, jah, ma aegalt seal käin mingid asju maha võtmas. Ei, see on see kuidagi see hetke emotsiooni järgi vaata, et kui sul striimid ära ja siis sa mõtled, see läks persse, siis nagu võtma. See on lihtsalt, teed niimoodi nagu mina, siis paned selle ülesse ja siis ei mõtle selle peale mitte kunagi. Jah, ma õpin veel. Sa oled just natuke vanem ka, vaata, sa oled rohkem kogemuspunkte saanud. Level1.ee on veebileht, sealt võite lugeda Card Sharki kohta. Kirjutasin paar rida, kui te tahate üle kontrollida, mis ma just mõni hetk tagasi rääkisin. Ja mängud, mis kahe podcasti vahel ilmuvad, Fall Guys Ultimate Knockout Xbox One ja Switchi peal. Ühtlasi ka Fall Guys on sellest kuupäevast alates free to play. Shadowrun Trilogy Console Edition PlayStationid, Xboxid, Switch ja Wreckfest Switchi peale 21. juunil kõik see. Ja Rugnar PC Switchi peal ning Sonic Origins PC, PlayStationid, Xboxid, Switch 23. juunil. Head Jaane laupäeva Sooniku seltsis. Aga Summer Game Fest oli esimene asi vist, mis tänavuse E3 hooaja avas ilma E3-eta, mis väidetavalt tuleb järgmisel aastal tagasi. Aga eks näis, kui palju inimesi kotib ja kui paljud inimesed on just nagu arendajate ajakirjanike poolt nõus andma E3-le veel võimalust. Mm-hmm. Sellepärast, et Jeff Keighley kuulutas ka, et järgmisel aastal on ka Summer Game Fest füüsilise üritusena eksisteeriv. Ahaa, okei. Okay. Mm-hmm. Jeff põhimõtteliselt siis võtab lihtsalt E3 üle ja hakkab oma mängid asju ajama. Põhimõtteliselt, jah. Aga Summer Game Festil räägiti, näidati igasugu asju. Üks konkreetne uudis lekkis täpselt enne üritust, aga alustame hoopis asjadega, mis ilmuvad. Täna saate ilmumise päeval nendeks on Neon White, mingi siuke üli
stiilne tulistamismäng. See jõuab Switchi ja PC peale Steamis. On selline Donut County tegijate poolt. Aga ei ole üldse Donut County. See on absoluutne vastand. Donut County oli siuke nunnu nuputamismäng. See on selline stiilne tempokas tulistamine. Aga seal on mingid vahepeal mingi dating sim mehaanikat. Ma ei saanud sellest päris tõusselt arvada. Aga see on päris tuus. Et lihtsalt, et tapad ja siis lood suhtlussidemeid. Mm-hmm. Ja teine tänane mäng on... Teenage Mutant Ninja Turtles Shredder's Revenge, mis on ühtlasi ka mängitav kuni kuuekesi ja mis kõige suurem positiivne üllatus minu jaoks isikult oli see, et ta on Game Passis. Okei, okay. Ma vaatasin selle peale mingit videoid ja kuna tendi peal see kunagi hästi palju igasuguseid turtlesid beat'em-up'e mängitud, siis see nagu tekitas küll tunde, et tahaks proovida. Mm-hmm. Sellega seoses selle Andri tee Game Passi mul korda. Kõige suurem uudis tõenäoliselt, mis täpselt enne üritust lekkis, oli The Last of Us Part 1, ehk siis suht hiljuti paar päeva tagasi 9-aastaseks saanud The Last of Usi remake, mis ei ole siis remaster, mis PS4 peal ilmus, vaid remake. Kasutatakse siis Last of Us 2 tehnoloogiat põhimõtteliselt, et Last of Us 1 moderniseerida. Kõlab nagu sama asi, mida Star Warsiga tehakse. Mina ei poolda siukest asja. Lihtsalt raha trükkuna. Ma ei tea, nagu jah, sul on kultusmäng, aga nagu selles mõttes, et tavaliselt nagu okei, okay, The Last of Usi puhul ei saa öelda seda, et teised ei oleks öelnud, et see kultusmäng on. Mm-hmm. Aga et sa kuidagi nagu, ma ei tea, toogu mingi PlayStation 2 asju tagasi. Mm-hmm. Miks sa tood asju tagasi, mida sa nii kuni PlayStation 4 ja PlayStation 5 peal mängida saad? See on hea küsimus, jah, et miks sellest ei piisa. Mm-hmm. Ma olen nagu võrdlemisi kahe vahel, ma saan aru, miks seda tehakse, sest mingi kõrgem edition oli juba läbi müüdud paar päeva tagasi. Aga samas on see loominguliselt hästi igav. Mm. Hästi täpselt, igav variant. Samas, kui sul on nagu nii palju mängustuudioid, nii palju andekaid inimesi, siis sa põhimõtteliselt hoiad neid vaos sellega, et tead, te nüüd teete seda, mida 9 aastat tagasi juba tehti. Mm-hmm. Et nagu siis mingi, jah, ma nüüd teen sama asja, aga paremini, et nagu... Ma ei tea, PlayStation, neil on vaja tegeleda oma eksklusiivmängudega ja nad mingis mõttes ka selle näol tegelevad sellega, aga natukene vales võtmes. Mm-hmm. Ma ei tea, nad toovad Last of Us 2 nähtud mudelid või nagu nende sarnased, ühesõnaga nad ühtlustavad seda visuaalset stiili, sellepärast, et remake ja teise osa Joel ja Ellie on omavahel natukene siuksed erinevad. Võib tekkida dissonants. Ludonarratiivne just eelkõige. Mm-hmm. Mm-hmm. See meie lemmik. Eelkõige just see. Aga see on ka selline kahe otsaga asi. Mulle isiklikult meeldivad originaalmudelid esimeses osas rohkem kui teise omad. Ma ei oska niimoodi seisukohta võtta, aga te lastavas ühe sissejuhatus on väga tuus. Pisarakisku. Jah, eks näis. Kui veel on keegi, kes seda pole kogenud. Eks näis, mis sellest saab. Digital Foundry lasi mingi video välja, mingi sellise esmase, kus nad võrdlevad natukene. See oli päris huvitav. Soovitama vaadata. Ühtlasi veel lastavassi maailmas teevad uut lastavassi. Mitmikmängu. Ma midagi lugesin ka selle kohta. Ja, ehk siis see mitmikmängu laad, mis pidi tulema Last of Us 2, nagu hästi paljude selliste projektide puhul, liialt ambitsioonikasi siis mõtlesid teevad eraldi mängu. Mm. Uues linnas seal on mingi narratiiv on ka olemas. Jääb. See on mingi taaline, kus sul Unchartedis oli see mitmikmängu teema vahepeal või? Ei, seal oli lihtsalt kõmmutamine. Ei, just ma mõtlengi seda, et seal on nagu
sul on need loopõhised üksikmängud , mille sa kuidagi nagu rikud ära selle mitmikmängu tuumil , nii mitmikmäng , a la mingid siuksed asjad nagu, , kellele ja milleks . see oli 2010-ndate siuke algus , oli vist hästi populaarne seda teha . a la nagu, mingi nagu... Spec Ops The Line'i mitmikmäng , et sul on nagu siuke noh , võrdlemisi psühholoogiline möll onju , ja siis samal ajal on mingi täiesti suvalised sõdurid lihtsalt jooksevad kõrbes ringi ja tulistavad üksteist . no seal vist oli see teema jah , et umbes , et miks sa peaksid küsima mängu eest täishinda , kui seal mitmikmängu ei ole , sest et see oli umbes see aeg , kus sellised mitmikmängud nii-öelda nagu hakkasid nagu populaarseks saama . no ole mingi BioShock 2 mitmikmängu . keda kotib yeah. ? Batman Arkham Origins mitmikmäng . No täpselt noh . Hell yeah . aga BioShocki või tahaks co-op'is mängida mm ? Väga tahaks co-op'is mängida . ühesõnaga , jah , see ongi see , et mis, nagu , mida sa pead mitmikmängu all silmas , kas mitmikmäng on sinu jaoks PVP või PVE ? PVE , sellised mängud , mida saaks näiteks üle võrgu mängida ja seda lugu nautida vabalt mm . Aga nagu PVP , ei . ja PVA , ei tea . tulles korra tagasi , siis Last of Us Part 1 teisel septembril ilmub juba sel aastal . Mulle meeldivad mängud , mis ilmuvad septembris , sest et neid saab mängudel näidata . ma veits tahan mängida seda too . ma algselt mõtlesin , et ma ei tea , et kas ma tahan . blokeerid või ? et blokeerin , aga tegelikult . teed näljastreigi . Kind of tahan . no jah , ma ei tea , see on nagu siuke sa lähed välja sööma ja sul on nagu menüü . ja siis , et sul on nagu võimalik , no see on nagu käik kotsus , noh . et nagu , see on , sa tead , et seal on ainult head toidud , aga sa ikka võtad krõbega , noh . et nagu The Last of Us'iga minu meelest sama teema , et sa võiksid nagu üksteist kõik mida teha , aga sa ikka võtad krõbega , noh . no see on kõikide populaarsete frantsiisidega nii , et oo , teeme veel mingi viis järjeosa . Sest eelmistel läks nii hästi . jah . Midnight Sunsi näidati , see on see 2K Marveli teemaline märulitaktika mäng . Kus on ämblikmees ka nagu selgus ja see ei ole eksklusiivne ämblikmees , kõik saavad ämblikmehena mängida . olenemata konsoolist . mida juhtub väga harva . mida juhtub väga harva sel aastal , jah . kusjuures Summer Game Festi vist alustati mingi Aliensi mänguga , Aliens Dark Descent on selle nimi . mina automaatselt lihtsalt ei pannud tähele , sest ma mõtlesin , et see oli mingi DLC sellele eelmisele Aliensi mängule , mis möödunud aastal ilmus . kas see oli Fireteam või ? oh , issand . Aliens . see on kuidagi see Aliensi frantsiis  nojah , meil on paar head Aliensi mängu . Aliens Fireteam Elite oli see , jah . aga tuleb välja , et ei , nad teevad veel ühe eraldi mängu , mis on squad-based shooter . mitte nagu Aliens Fireteam Elite , mis oli multiplayer third-person shooter . kus oli kolm inimest . aga see ei ole squad ilmselgelt . sest see squad on neli või ? ma ei tea . ma ei tea , kus see vahe sisse tuleb , see oli lihtsalt mingi CGI . Bluebird tiim kuulutas , et nad teevad Layers of Fears'i , mis on põhimõtteliselt nagu sama marketing ploy nagu Silent Hills . et sa teed järjeosa , aga sa paned S-i lõppu . aa , okei , layer , muidu oli Layers of Fear ja siis nüüd on Layers of Fears või ? jah  et nad on Poola stuudioga , nad kasutavad mingi Läti tehnikat , ma ei saa aru . ai jah , see Läti minu see põhinali , et kas sa kääbikuid juba käisid vaatamas kinos ? Unreal 5 peal tehakse seda . see on uus sihuke viis , kuidas ennast promoda . Olles nüüd natukene Unreal 5-t kasutanud , ma saan aru . see on põhjusega . põhjusega promotakse seda . ilus ! ilus on jah . Ilus oli ka Fort Solis , mis on Troy Bakeri uus mäng , see oli mingi siuke müstiline kosmose asi . müsteerium , thriller . Troy Baker ja Roger Clark mängivad seal , mis muutis selle projekti isegi huvitavaks , olgugi et ta tegelikult väga ei tundu selline huvitav . kas see make ib sense'i ? ei .
okei, ühesõnaga. Fort Solis, see nagu nimi on või siuke maksimaalselt geneerik, siis kui sa lähed teed kosmoses mingi mängu, siis see on lihtsalt võimendab seda, kui geneerik see on, aga et nagu Troy Baker ja Roger Clark kokku panna, siis nagu mingi siuke veider huvi tekib, eriti just Roger Clarki puhul, kes on Red Dead Redemption 2 Arthur Morgan. See on põhimõtteliselt siis, et sa tead, et see film on halb. Kesine lugu, aga sa vaatad seda näitaja pärast. Enam vähem, jah. Okay. Aga Bruce Willise puhul see ei kehti enam. Sest sa tead, et ta ei näita enam. Ja. Aga ta tegi sitte enne seda. Jah. Mm-hmm. Hästi palju igasuguseid veidraid asju nagu a la Nightingale ja mingi asja oli eriti geneerilise nimega oota, see oli mitte Witchfire, seda kunagi kuulutati amma välja, mingi Fort something mitte Fortnite Fortei Stormgate, vabandust väga palju ütlu Also The Rock oli seal, it's enjoy your gaming enjoy your gaming Rock on ka siuke nüüd jah Hesburger nüüdseks. See oli väga veider. See põhimõtteliselt kogu see klipp oli üles ehitatud selle peale, et ta promoks seda Black Academy filmi, vist. Gamingu üritusele sobista selle pärast, et ta mängi Fortnite'is ühte tegelast. Iseennast. Ja siis kogu selle... See algas hästi imelikult selle pärast, et Jeff juhatas selle taaskord sisse, et here's my best buddy ala ja tšau Rock, millega sa tegeled ja siis paneb selle ilmselgelt kunagi varem filmitud klipi tööle, kus Rock on ilma särgit enda isiklikus jõusaali siis mingi iga 5 sekundi tagant lehvitab enda energiajooki brändiga. Okay. Reklaamis seda, oh jah. Külm zoa, nämm. Tal on oma energiajooki. Tal on oma energiajooki. Ei ole asju, mida The Rock ei teeks. Ja. Põhimõtteliselt. Enjoy your gaming. Enjoy your gaming. Ja that's about it vist või? Saints Row demo ma unustasin täitsa ära. Kus seda mängida saab? See on character creation demo. Okei. Ma mäletan nagu Simsis oli kunagi see character creation demo. Jah. Ja nad näitasid Call of Duty Modern Warfare 2 ka. Ma mõtlesin, et vau, see on päris tuus. Ja siis see kestis veel 10 minutit. Siis mõtlesin, god damn it. Aitab. Kuidagi see peadu meetre ja täis saama ju. Ja tavaliselt on see, kes rohkem maksab. Ja siis nad näitasid veel pikemalt seda... ühe endise Dead Space loo ja uut õudukat Callisto Protocol, mis on põhimõtteliselt Dead Space on, aga see kord näitsid gameplayd ja see tundus selline hästi kohmakas, aga nagu mitte heas mõttes kohmakas, nagu esimene Dead Space oli, aga ta, noh, võibolla videos on seda muidugi raske ülekanda, aga lihtsalt see, millisena ta läbi videopildi tundus, oli selline klassikaline keskpäraste videomängude profiil, kus sa tulistad enda vastasid mingid pool aastat enne, kui nad surma saavad. Ja siis ütlevad, et see on raskusaste. Aga ei tea, kuidas reaalsus on. Okay. Muidugi, sest see võib muutuda. Seejärel Xbox näidati ka asju. Ta nüüd põhimõtteliselt ongi niimoodi, et iga üks teeb oma suukse suurema mingi video ülekanda praegu selle jaoks, et oma järgmise mänge promoda. No selles mõistes ei ole midagi väga muutunud, sest E3 raames olid ka kõik need suured pressikad lihtsalt, et sa vaatlesid neid kui osana E3-est. Aga nüüd on nad eraldi, natuke rohkem eraldi kui... Mida meil Xbox toob? Alustame kohe suurest asjast Starfield. Lõpuks ometi näidati seda Bethesda kaua oodatud rolli mängu ja see on põhimõtteliselt... Väga hea on seda kokku võtta internetis leviva naljaga No Man's Skyrim. Eks see on väga No Man's Sky, aga sa saad tulistada seal.
No Man's Skies ei saa tulistada või ? Aga sa saad nagu inimesi tulistada . Aa , okei , selles mõttes . No Man's Skies ei ole inimesi . No Man's Skies oli mingi , sul oli see laserpüstol , mida sa tulistasid mingit , ma ei tea , võib-olla said loomade pihta lasta . kivimeid asju . ja , ja kivimeid , siin on ka see täpselt samad asjad , et sa skännid neid asju ja maandud suvalistele planeetidele . ja palju seal planeete on ? 1000 , ainult 1000 . täpselt 1000 ? no enam-vähem 1000 , võib-olla 1001 . Ma ei tea , No Man's Skies vist oli Infinity või ? seal nagu mindi üle piiri sellega jah mm, . ja praegu räägitakse , et 1000 on ikka liiga palju . ei no selles mõttes , et nagu jah , sa saad tänapäevase tehnoloogiaga seda sisu ise genereerida nendele planeetidele onju , aga selles mõttes , et minu meelest kureeritud sisu on alati parem kui genereeritud sisu mm.  ehk siis 1000 planeeti ei saa mitte mingil juhul olla kureeritud . Üldiselt on kõik ja suvaliselt genereeritud . Todd Howard hiljem ühes intekas vist isegi kinnitas seda . jah , see käis läbi . No Man's Skies 18 kvintiljonit planeeti . okei . Eks ainult siis, natukene rohkem kui teiste omas . seal jah , just öeldi , et 1000 planeeti tähendab väga palju igavat sisu mm . -hmm. Mis on ilmselt tõsi . Mis on ilmselt tõsi jah . Nad näitasid , alustasid mingi , ma ei tea , mis oli , Kriit oli selle kuu nimi vist , kus see tüüp maandus nägi välja siuke masendav No Man's Sky , oli selline hall ja tuhm onju , siis mingid tulnukloomad kõndisid teest läbi , skaneeris mingeid asju , neid loomi ja mingeid kivemeid ja siis oligi plästis seal vaid seda laserit ja võttis neid ressursse kaasa ja siis tuli, leidis mingi kosmosebaasi üles , kus olid piraadid ja siis läks kõmmutamiseks . ehk siis tegi nagu seda teist otsa Bethesda mängudes , seda Falloutilikku värki , kus sa vahepeal lähed ja kõmmutad kedagi . aga minu meelest No Man's Skies on ka ikkagi see kõmmutamise osa nüüd . Võib-olla lihtsalt mitte nii , no põhimõtteliselt sul on kõmmutamine ja siis see klassikaline Bethesda suhtlemine , et ta nagu üks-ühele , vaata , et sul on nagu lihtsalt first person vaade mingile inimesele ja siis on mingid dialoogivalikud ja värgid . ehk siis seal tuleb see erinevus sisse ja tänu sellele tundub Starfield natukene huvitavam kui No Man's Sky jätkuvalt , kuigi No Man's Skyd väidetavalt on kogu aeg aina paremaks tehtud , ei kutsu siiski tagasi . ma paar korda olen oma elukaaslasele teinud ettepanekut , kas proovime , aga siis kuidagi kahte seda osta on natuke , mäng maksab palju praegu veel . et kui ta mingi 20 maksaks vabalt . või a la Epic Games'i tasuta mäng . jah . siis me ilmselt suure tõenäosusega lihtsalt võtaks selle ja unustaks ära . jah  aga seda, ta oleks olemas , siis ta ei peaks raha raiskama selle peale . nojah , aga Ark Survivali ma võtsin just mõlemale Steam'i kontole , aga ma ei usu elu sees , et ma seda käima panen . aastal 2023 jõuab Starfield PC ja Xbox'i peale ühtlasi ka Gamepassi , nagu kõik head asjad , mis tähendab , et ilmselgelt saab seda proovida . viimane aeg oma Gamepassi konto hoida . Gamepassi jõuab ka Hollow Knight Silksong , mis on siis kauaoodatud järg Hollow Knightile , mis algselt vist täpselt samamoodi algas mingi DLC-na . Järgmise 12 kuu jooksul , sest selle kuupäeva absoluutselt ei näidatud , näidati Redfalli gameplay'd , mis oli fine . Näidati Forza Motorsporti . näidati . mis ei ole enam numbriga , vaid on lihtsalt Morsa Fotorsport . Fotosport see on raudselt fotomood olemas . ei , kindlasti on see fotomood olemas . kuule , ma olen tõesti paksuks näinud . täiesti lõpp , noh . see treiler nägi väga lahe välja ja mulle meeldib tegelikult see Microsofti lähenemine Horizon'i ja motospordi seeriast . vahepeal oli , mul millegipärast oli tunne , et vaata , motosport nagu kuidagi tapetakse ära . just sellepärast , et ta ei kõneta nii palju , nii suurt hulka mängijaid enam , sest et Horizonis nad tabasid täpselt selle kuldse kesktee , mida enamus tahab . aga motosport eos ei ole selline mäng , ta ei saagi olla , sest et ta peabki nagu pigem simuleerima seda
ringrajasõitu , kõik siuksed asju , aga noh , jah , selles mõttes , et näiteks kui sa võrdledki Gran Turismot ja motosporti , siis tegelikult motosport juba , ma ei tea , 5-6 aastat tagasi tegi asju õigemini kui Gran Turismo praegu et jaa , saab huvitav olema , mida nad seal siis konkreetsemalt teevad ja kuidas see konkreetsem siis konkureerib Gran Turismoga . Eks näis jaa , peab ootama järgmise kevadeni , aga see , mida me klipist nägime , nägi väga kena välja . Tundub nagu piisavalt palju selliseid uuendusi , et õigustada enda numbri hülgamist ja seda nii-öelda soft reboot identiteeti . Motosport 7 ju ilmus meil 2017 . Võib-olla . midagi siukest . see mäng , mida enam ei eksisteeri . jah , see oli ju see viimane . et on ka aega möödas . 2017 oktoober , jah . Seda tõsi , jah . aga nüüd on jälle see tore , et kui sa guugeldad , siis kumba Forza Motorsporti sa mõtled no ? seda esimest või seda uut ? aga samas , kui see on hästi loogiline , vaata , et seitsmes oli nagu viimane motosport , onju , seda enam ei eksisteeri . Ja siis , mis me teeme , paneme 8 , siis küsitakse , kus 7 on , vaata . ja siis nagu mingi , pohhu , hakkame otsast peale . tundub loogiline , ma saan aru täiesti . pane lihtsalt mingi koolon , cars . X . X , jah . Series . Space . Survival . jaa , väga hea . Ütlesin , näidati ka , kuidas üks Audi ära mõlgiti . ja siis Discordis vist Tarmo ütles , et noh , et see nagu väga ei näita midagi , aga samas tegelikult see on üsnagi märgiline , sellepärast et üldiselt nagu noh , kasvõi Audil , aga üldiselt brändidele ei meeldi , kui nende asju näidatakse nii-öelda halvas valguses , mis mõlki sõitmine ikkagi võrdlemisi on , et huvitav , palju Audile raha maksti selle eest , et saaks natukene mõlkitud autot näidata . pigem on nagu see , et alguses Audi ütles , et jah , et me tahame seal treileris olla , onju , või seal nagu selles sisus me anname teile a la mingi X arv , onju , ja siis Microsoft ütles , et jaa , te võite seal olla , me ei taha raha , aga me tahame teie auto ära lõhkuda . kas see või üldse mitte midagi , siis nagu tota pai , noh . no kui mõlki te sõidate , no mitte väga . aga see meenutas seda lugu kunagi Marvel versus Capcom Ultimate oli vist see , kus siis Disney ja Capcomi tegelased või noh , Marvel ja Capcomi , aga noh , põhimõtteliselt , sest Disney kuulub Marvel , tegelased seal omavahel kemplesid ja siis Disney tegi sellised ette , kirjutasid , et jah , et tehke treiler , aga vaadake , et siis meie tegelased keegi peksa ei saaks . okei okay. See on nagu , ma saan , kusjuures see autolitsentside videomängus olemine , nende mittemõlkimine , minu , see vist kasutati vahepeal vabandusena , et mitte nagu teha seda mõlkimineku mootorit sinna lisaks , sest vaata , Gran Turismo on ju tuntud selle poolest , et sul nagu sõidetavus on okei , aga igasugused asjad , mis nagu sellest väljapoole jääb , a la vastu seina sõitmine või vastu teisi autosid sõitmine , et see on nagu kohutavalt katki  et noh , et sõida hästi , kui sa ei taha teada , et see osa on tegemata . põhimõtteliselt jah . Forsaga jätkates siis vaatasin alguses , et Forsa Horizon saab DLC . mõtlesin , et tuus , mis nad seekord teevad ja siis vaatasin , Hot Wheels , jälle . oota , aga Forsa Horizonil lubati ju kahte DLC-d vähemalt . Võib-olla , ma ei tea . sest mina veel ostsin selle mis on siis see special edition'i ehk siis , et kuna mu noh , tark mõistus oli see , et jaa , et Gamepassis on see põhiasi olemas , onju , siis ostan selle lisa sinna juurde . ehk siis , et seal minu meelest pidi olema kaks DLC-d . täitsa võimalik . Vist on olnud mõlemas kaks või ? Kolmas ja neljas . jah . Kolmandas oli ka Hot Wheels , onju , ja siis oli see mingi Storm Mountain või mis iganes . Storm Mountain ? ma ei tea . neljandas ei olnud või ? äkki oli neljas , kolmandas oli siis see lumine teema või ? ühes neist oli lumine . on see saar , see drifti saar ja siis Lego . jah . ühesõnaga , vahet ei ole . igatahes mõlemas on kaks olnud vähemalt . ehk siis tõenäoliselt tuleb viiendas ka kaks . aga andke sisu juba . see on 19. juuli tuleb see DLC välja .
Aga see vist ei ole Game Passis, kui sul on Ultimate. Mis on kurb! Oot, aga siis tuleb Hot Wheelsi DLC mm-hmm. ja... Jah. Jah. Okei. Üks asi, mis tundus minu jaoks huvitav, oli Obsidiani uus mäng, mida on siis kohati võrreldud Disco Elysiumiga. Selleks on Pentiment. See on selline 16. Sajandi mõrvamüsteerium. Näeb selline tolle ajastu kunstist ja ajaloost mõjutatud välja ja mis oli puugravüürid olid. Olid ka niisugune inspiratsiooniks. Esialgu tundus selline imelik, aga mida rohkem seda vaatasin, seda rohkem mõtlesin, et ka teemis on päris huvitav. Ja Hideo Kojima teeb Xboxi mängu. Mm-hmm. See on ka uudis. Mis tema selle PlayStationiga suhtes sai? Kõik on väga hästi, ka PlayStationile teeb asju. Okei. Okay. Mm-hmm. Ta, lihtsalt... ta pidi seda eraldi ütlema peale seda, kui ta kuulutas, et ta teeb Xboxile mängu. Lihtsalt mees, kes... Sest inimesed olid internetis vihaseks. Mees, kelle munad on mitmes korvis korraga. Jah. Yeah. Okay. Kahes. Kahes korvis. Jah. Yeah. No jah, ei, selles mõttes, et jah. Aa, nüüd ma läksin eriti madalaks. Tähti. Seisab püsti. Oi, blin. Minu jaoks kõige ägeda muudus oli see, et Persona 3 Portable, Persona 4 Golden ja Persona 5 Royal tuuakse Xboxile Game Passi. See on väga-väga lahe, sest ma olen pikalt mõelnud, et peaks Persona 5 ostma endale PlayStation peal, ma vaatan neid soodukaid ja igakord mõtlen, kõretage ma ei raatsi ja nüüd enam ei peagi. Kas Epic Gamesi see suvine soodusmüks saab nüüd? Võibolla on läbi, võibolla ei ole. Okei, okay, peab üle vaatama, siis ma sain sealt selle mingi 25%-se soodustuse, et mikka midagi tahaks Epic Gamesile ka raha saanda. Peab raiskama nagu. Ja, täpselt. Mm-hmm, mm-hmm. Persona 5 jõuab Xboxil juba 21. Oktoobril. Nad alustavad muidugi huvitava sellega, aga samas kui sa tuled juba 3-4, siis vahetele. Tegelikult need ei ole nii seotud oma vahel. Ja siis näed igast muud asju. Overwatch 2 4. Oktoobril Early Access. Tasuta mäng. Mm-hmm. Aga sellel nüüd tuli demo vist ka mingi beta või mingi siuke asi on. Ja näh, beta jah, selles mõttes, mm-hmm. aga sealt sa saad mängida ühte tegelast, ühte mäppe minu mõttes. Midagi siukest, jah. Okei. Okay. Ja mis mulle veel meelde jäi, oli The Last Case of Benedict Fox. See oli selline side-scroller, selline fantaasiaküllane, atmosfääriline, limbo-like. Mm. On limbo-like. Limbo-like, jah. Palju, praegu ma hakkasin mõtlema peale, et palju on sellised mänge, kus see mäng on teinud midagi nii uut, nii hästi, et ta ongi nii-öelda muutunud like-iks. Mm-hmm. Battle Royale-like. Seda, see on juba ikka liiga ja, no. Mitte like võimeline. Mäest, et ta tuleb täiesti teisest meediumist, aga just kui me räägime nagu mängus kui sellisest. Siis ongi just vaja pealkirja järgi, mitte sanri. No jah, aga noh, Battle Royale on nii kõva pealkirja, et see on muutunud sandriks. No jah, aga see oli enne oli ikkagi termin. Tulenes filmist. Mis sai enda pealgi termini järgi Battle Royale. Ehk siis fraas Battle Royale eksisteeris enne ka. Eksisteeris see? Jah. Okei, okay, mis kontekstis? Sõjalises äkki. See on, mis ta siis on, võitlus surmani või? Ma ei tea. Mina siin alati arvan, et sa tuleb filmist. ei tohiks tulla. Okei, okay, peab puurima. Mm-hmm. Nii kuni Discordis tuleb arutelu ja siis selle meid õpetatakse, kuidas tegelikult maailm töötab. Battle Royale traditionally refers to a fight involving many combatants that is fought until only one fighter remains standing. Aga mis see usually on? Conducted under either boxing or wrestling rules. Okei. Okay. Boksis oleks see küll eriti lahe nagu. Mm-hmm.
The label of Battle Royale has been applied to several events. In the 1700s in the United Kingdom, some bare knuckle boxing conducted according to bla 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 bla. Kaheksa võitjat oli seal. Okay. Ehk siis väga pikk ajalugu. Okei. Okay. Ma arvasin, et see on Aasiast tekkinud. Mm-hmm. Aga tegelikult UK-s juba mingid joodi 8 ära ja minneti rusikatega kallal üks teisele. Jaa. Xboxis näidate veel, Xboxi sellel pressikul näidate veel igastugust kraami, mingi Minecrafti taktika ja Ark 2 näidate uuesti, Rick and Morty loo ja uus mäng High on Life, Rioti asjad tulevad Game Passi PC peal, Wolong Fallen Dynasty on Souls-like inimestele tõenäoliselt maiuspala. Ja Diablo 4 trailerit näidati, gameplayd. See oli uus. Siin on käige välja. Ja Diablo osas öeldi, et Diablo 4 ei saa midagi sellist olema, nagu Diablo Immortal on. Ja, Diablo on tegelikult, tuleb parem mäng. Mm-hmm. Ma ei usu seda. Ma ei tea, jah. Aga see gameplay traileri tekitas küll selleks tundi, et tahaks mängida. Jaa, Diablo 3 ma arvan küll, et me elu sees enam kätte ei võta. Seal ikka neid rifti asju see liiga palju tehtud. Mm-hmm. Laste jääda. Enne veel, kui me Xboxi lainelt lahkume, siis Bethesda ütles õigemini, et Todd Howard kinnitas, et jah, nad teevad Fallout 5. Aga enne seda teevad nad The Elder Scrolls 6. Ja enne seda nad lõpetavad Starfield ära. Mm-hmm. Mis tähendab, et seal oli väga hea nii-öelda ahel, mis välja toodi. Ma kohe aitsin selle ülesse. Aga ütleme nii, et ootama peab veel päris kaua. Vähemalt 10 aastat. Täitsa võimalik. Nii, kus, Jeesus Kristus, miks inimestel nii palju rämpsum? Fallout 5 is coming after the game that is currently in pre-production, which will start full production after the game that is currently in production, which just got delayed to next year. Eks päris korral kahel. Capcom näitas ka asju. Suurimad nii-öelda uudised tõenäoliselt puudutavad Resident Evilit. Sest 2, 3 ja 7 said värskelt Next Gen uuendused, mis on tasuta, kui sul on mäng olemas. Vist oli, jah. Mm-hmm. Resident Evil Village saab DLC, Shadows of Rose, kus saab mängida Ethan'i tütrena. Ja Lady Damascus seda saad ka. Damascus. Oota nüüd. See ei. Shadows of Rose on see story DLC. Aha. Mis ilmub 28. oktoobril sel aastal. Winter's Expansion on nagu see suurem, laiem pakett. Seal on siis Mercenaries mode, okay. Uued tegelased, kelleks on siis Lady Dimitrescu. Yeah. Chris peaks olema. Ja siis Heisenberg, Karl Heisenberg. See oli see magneti mees. Mm-hmm. Ja kolmandana oli see uudis, et kogu mäng saab olema mängitav, kogu village kolmandas isikus. Mm-hmm. Ja siis DLC on ka kolmandas isikus. Need asjad mulle ka kõrva. Võt. See on vist kõik, mis seal näed. Või noh, tegelikult nad näitsid muid asju ka, aga Dragon's Dogma looja tuli ütles, et mäletad, kui me tegime 10 aastat tagasi sellise mängu nagu Dragon's Dogma, täiega tuus. That's it. Vaadake, mis me vahepeal oleme teinud. Anime tuli välja. Ja siis tulge liituga meiega tulevikus, kui me räägime veel, kui jääge Dragon's Dogma oli. Ja mängu uudistest sükkastest olulisematest veel vahepeal on siin õhku visatud God of War Ragnaröki ilmumiskuupäevadega seotuid plaane. On öeldud küll, et ilmub uuel aastal, on öeldud, et ilmub sel aastal ja siis üks kuupäevadest või noh, üks ajaakendest, mis on läbi käinud, on tänavune november. Mm-hmm. Aga millal täpsemalt? Who knows?
eks neil varsti nad peavad kuuba välja ütlema, väga kaua enam ei ole jäänud ju turundustegevust teha. Jõp, need olid mänguudused sel nädalal. Vaatame kohe, kas äkki midagi. Midagi veel olulist juhtunud vahepeal. Pomm uudis, mõtle. FIFA 22 jõuab Game Passi järgmisel nädalal. No. See... Ultimate Game Pass, kus on EA Play muidugi. Okei, selles mõttes. Mm-hmm. Ja. Ehk siis muidu tavalises sai ju ka mingi 10 tundi mängida seda. Rohkem pole vajagi. Mm-hmm. Kaus ikka sporti teed. Jõp. Seoses mängimisega tegelikult me tuli meelde, et me käisime Leedus Vilniuses sellises kohas nagu GG Arena. Mis on siis Baltikumis uurim e-spordi areen. Mm-hmm. Selle oli siuke 60 lauarvutit minu mõelest. Siuke endisesse panka tehtud. See on mingi siis... tüüpiline nimi. GG. No see on see, GG-se house. See on nagu mingid vanamehed, kellel on raha ja siis, et teeme midagi lahedat popi ja noorte pärast. GG arena. Noobs pub. Põhimõtteliselt, jah. Ja siis seal oli 50-60 arvutit endises pangas, eks siis suga hästi nagu hektiline ruum. Üks nii-öelda vippala asus seifis, eks siis seal oli suga 1000 kilone uks ees. Erinevad striimimiskohad olid seal, mängisime CS Code. Mängisin oma, ma arvan, et siis kolmas või neljas kord elus mängisin CS Code ja ma saan kiita. Et ma olin küll igal pool, jooksin ringi kogu aeg, aga kogu aeg lasin headshot ja keegi ei saanud aru, kus ma tegin seda. Mm. Ja siis natukene mängisime Mortal Kombatit ka ja andsime leedukate, eks siis postimehe tütar ettevõtte 15 minuti. Tahan miinust öelda kogu aeg. 15 minuti e-spordi osakonna tüüpidel antsis. Leedu on teksa. Suurem riik ka, et kui meil on 5 miinust, siis neil on 15 miinust. Jah, kolm kord rohkem elanike. Siis... Aga selles mõttes, et koht ise tegelikult nägi väga lahe. Erootika poots või? Eks siis GG Arena nägi tuus välja. Sükke, seal oli ka nii-öelda striimide vaatamisala koos, sükke niisama ala ja seal sai odavad külma leidu õlut juua ja videomänge mängida, mida sa nice. Elut tahad. Mm-hmm. Kuniks veel on õlu odav? Ja kuniks on Leedu riik või? Seda aga, kuniks üldse riigid eksisteerivad. Ja. Vahepeal kulutati Joker 2 välja. Muusikaline. Võibolla on muusikal. Lady Gaga on võibolla Harley Quinn. Joker Folie à Deux on selle nimi. Väidetuvalt. Aga kas aga, Joakim ikka mängib Jokerit? Nad lasid sotsiaalmeedias mingi pildi sellest skriptist, kus oli see Folie à Deux pealkiri ja siis Phoenix luges skripti. Aga väidetavalt Phoenix ei ole veel nagu 100% nõus. So who the fuck knows? Kas ta ei oska laulda või? Võibolla. Ei, aga ma tean, et Phoenix oskab räppida, sest et vaata ta mingi aeg ju, ta ei oli räppar ju. Mm-hmm. Ja siis... Kas see oli päriselt või oli see nagu mingi mockumentary teema? Ei, aga ta päriselt 2-3 aastat ei näidelnud ja ta päriselt tegi räppi. Jaa, aga sellest tehti mingi projekt. Jaa, see ongi see I'm Still Here, see film, mis ongi siis nagu nii-öelda mockumentary, aga ta ikkagi nagu mingid asju ta tegi seal nagu päriselt ja siis selle asja nagu probleem seisnes selles, et ta lõpuks ta tegi seda räppi nii palju, et tal hakkas sa okeilt välja tulema mingisugustel inimestel, hakkas sa päriselt meeldima, siis kus sa sealt lava pealt tüppas rahvas, hakkas mingi lõuga andma tüüpide lihtsalt selle pärast nii türed elate kaasa mulle, et see peab sit olema. See on ohtlik piir, see on see klassikaline Bemmi kummide kurioosum, et sa teed nalja ja saad raha sellest, siis mõtled, fuck, teeme päriselt seda. Ja siis see enam ei ole nii lailakas. Mm-hmm. Disney Plus jõudis Eestisse. Palju õnne? 8 eurtsi. Tuus on. Ma ütleks, et worth it. Kas sa vaatad, mida sa vaatad sealt? Teoreetiliselt ma vaatan seal jõle palju asja, ma ei ole jõudnud veel nagu selle päris vaatamiseni väga. Ära maksnud. Ma maksin ära, ma vaatsin, mis seal sees on, sest muidu ei tea. Aga ma vaatsin, et ma olen nagu neid Marvel ja Star Wars asju hästi palju salve jätnud, sellepärast, et ma ei viitsi pirada. Mis tähendab, et sealt on juba kuidas mingi... Kuidas sa üldse nimetad eestlaseks ennast? Jah, seal on juba, sest see on nii tüütu. Sa pead mingi iga nädal mingi üredi. Sa tema piimas ju selle piramisoskuse kaasa. Aga ma ei viitsi. Kas sa tead, et piramine on tegelikult juba nagu automatiseeritud?
ma ei tea, kas on siin selle saate juttu mitte. ei. Juhul, ma ei tea, mina mõningaid asju ma olen sunnitud pirama ja eriti kui me räägime nagu videosisust. Mm-hmm. Ja see on juba suhteliselt automatiseeritud protsessiks tehtud, et sul on põhimõtteliselt nagu pira Netflix. Okay. Ja see ei ole popcorn time. Vaid, et mingisugused skriptid piravad seda sinu eest ja siis kõik sõbrad panevad koos tõmbad piraadimütsi pähe ja selle kappi silmete. Piraatlus on moraalselt okei siis, kui sul ei ole absoluutselt mitte mingit võimalust seda sisu tarbida legaalsel viisil riigis, kus sa oled. No me praegu vaatame sõpru. Ja vaata sõbrad korjati Netflixist ära. Ja kas nad on Disneys või? Mina, ei, nad kuskil eraldi teemas. Mis issa nimel? Friends. Seda mina vaatan sõpru mingi kolmandat või neljandat korda ja mu elukaas on vaatab esimest korda. Ja see on nagu päris naljakas, et on alati öelnud, et talle käib see laughing track pinda. Et ta sellepärast ei ole vaatanud seda kunagi, aga praegu lihtsalt nii räigelt naerab nende naljade peale. HBO Max. Ja see on Eestis saadav. Ei, ma ei tea. See on USA-s vähemalt. Ma ei tea, kus see on. Ühesõnaga, see on keeruline. Eks siis selles mõttes, et kui ma ütlen sulle, et ma piran sõpru, siis sa saad, see on nagu okei su jaoks või? No enam vähem. Okei. Okay, ma arvan, et sõbrad on nii polariseeriv seeria, et osad inimesed kiidaksid seda nii või naa heaks. Ja teised jälle ei kiidaks seda nii või naa heaks. Seda nii, jah. Kas sa vaatad seda pirakanalites või legaalsetes kanalites? Aga ma jõudsin vaadata Disney Plusist Iron Mani multikat. See on see 90-ndate multikas, kunagi näidati Kanal 2 ämblikmeest, raudmeest ja fantastilist nelingut. Ma ei tea, X-Meni vist nad ei näidanud, seda me ei mäleta absoluut. X-Meni näitas TV3. Okay. Sellepärast ma ei näinudki seda. Hästi halb on. Kolmandas episoodis Tony Stark rääkis Bill Clintoniga Boris Jeltsinist. Ja siis seal on vahepeal on mingid need, noh, see on mingi sõike, noh, keskpäraselt joonistatud, olgem ausad, aga see on okei, okay, tolle aja kohta. Mm-hmm. Aga siis seal on mingi aegajalt viskab sisse tseene, kus 3D-s on raudmees tehtud. Ja see näeb nii halb välja. See on fantastiline. 90-ta 3D. Jaa, sõike rõve. Sõike rõve 3D. Sõike plastik. Et see ei ole nagu Toy Story, vaid see ei, on... Ei, nagu, ei, see on jah. Hell No Story. Hell No Story. Kas ma liian selles? Igades, ma ütleks, et see 8 eurot on väga hea. Kas esimene kuu on ilma rahata või? Ei. Kohe pead hakkama maksma? Jah. Eks siis Disney Kütab on pappi. Nii kindel oma... No jah, see nagu Netflix vaata, et no mingi tule ja proovi meid ja nii Disney on, et nagu mingi võta või jätta. Mm-hmm. Põhimõtteliselt. Okei. Okay. Eks ma mõtlen selle peale, kas no tegelikult seal Netflix, see Disney Plusis on hästi palju sellist sisu ilmselt, mida ma oma elukaaslasega ei saaks koos vaadata. Seal hulgas Star Warsi ja Marvelit ja kõik sellist. Mm-hmm. Et no, jah. Ma ei tea. Tehke omad valikud ise, aga teadki, et mina ütlesin, et on väärt ostu. Okei. Okay. Vähemalt kuu aega. Kuu aega ikka vaatad midagi 8 eurtsist. Kas või Kardashiani, mis on ka seal olemas. Kuidas see Disneyga seotud on? Ma ei tea. Neil okay. on mingi kanali õigus, et seal on mingit igast pahna. Okay. Simpsonid on ka seal ju. Neil on ju vanad Foxi teemad ka. Ja. Grey Anatomia. Aga kas uued Simpsonid on ka seal olemas? Ma ei tea, seda ma ei tea. Okei, siis neil Simpsonid on mingi 30. Liiga palju. Liiga palju. See, kui sa vaatad nagu sarja, mis on vanem kui sina, siis saad aru, et on probleem. Simpsons, how many seasons? 33. Jah, täpselt 33 käib praegu. Aga kas sa Top Gunni oled vaatanud? Mm-mm. Ei ole. Ma tahaks ole minna kinna vaatama Top Gunni. Jah, eks ta ole. Võibolla teen selle ära sellel nädala. Saab järgmine saada sulle öelda, et ma nüüd olen. Ja siis kõik. Ja, ei kommenteeri. Ma jätan enda teada arvamuse. Top Gunni kohta? Top Gunni kohta, jah. Ütled nii. Ah. Okay. Paned rusika lauale, ütled, et jah, nägin. Kõik. Mm-hmm. Punkt. Ei, nagu ma olen head selles kuulnud. Aga oma arvamuse, et on ikka enda teada. Jah, küll, küll. Kohtume teiega järgmisel nädalal, kui Andri on võib-olla Top Gunni ära näinud. Tšau. Tšau.